Umuna kadagiti kang runaan na damag fuel subsidy ti maysa nga dang ti gobyerno tapno matulungan dagiti PUV driver nga apektado iti nangatuunay a presyo ti krudo kan gasolina iti pagilyan. Iti Cordillera manarmaan ti consolidation ti DOTR Cordillera iti listaan dagiti kwalipikado a benepisaryo iti nasawa subsidiya. Detalye ti report ni Bridget Marcasi Pangusfian. Agsagsagana ni Manong Paul nga agturong iti opisina ti Land Transportation and Regulatory Board Cordillera idi nadanunan ti news team iti paradaan tapno makapagsubmitir kadagiti dokumento a kasapulan para iti fuel subsidy kadagiti public utility vehicles nga apektado iti nangatuunay a presyo ti petrolyo. Sigun ken kuana, awanen ngamin ti mabatbati a mapasadaan na gaputa doble itan ti budget na para iti krudo ti jeep nga iman maneho na. Gapu iti dayta, dagos na ngayon sa gana dagiti papeles na idi na idanon ken kuana saknan iti pan nakaipaay ti fuel subsidy. Awanan ti mabati, pang boundary milangan kundi krudo lang ti papapananan tikit kitaan mi. Gapu da ito kinangaton ti presyo ti diesel. Pasalamat kami ada ti itad ti magapo gobyerno di mayat mo matulungan na kami the drivers. Iti agdama, manarimaan ti consolidation ti Department of Transportation kadagiti listaan dagiti eligible a public utility vehicles para iti fuel subsidy. Sigun ken DOTR Regional Director Glenn Dumlao, nasurok 8,500 a public utility vehicles sa pakairamanan ti nasurok 3,400 a taxi ken 4,370 a jeep iti Cordillera ti manamnama a makaawat iti fuel subsidy manipod iti Land Transportation and Regulatory Board Cordillera. Sigun ken kuana, 5,000 pesos ti fuel subsidy ang maipaay babaan iti fuel subsidy card ken manamnama ang maipaay daytoy iti binulan aging gabumaba ti presyo ti produkto a petrolyo. Because of the so long interval nga hanggang nagkaroon ti fuel subsidy, dito dumang account dito in dormant, dito duman inactive, dito duman awanin, and in like manner, adumit iti na inayon. Agap update kami, ada kami tatay nga stage. Imbinsana ang nakasaganan ti pondo para iti subsidiya, ngamkarit kadakwada ti consolidation dagiti lugan ken reactivation dagiti cards. Tapno makapagnumar iti programa, nasken nga adaan iti prangkisa ken miyembro iti maysa a transport group dagiti aplikante. Iti agdama, manarimaan ti pannagadal ti ahensya para iti pannakairaman dagiti dadumapay at transport sector. Gapumot iti naobserbaran a panagkarahi dagiti PUVs, kinid daw ti direktor ti panangituloy lata dagiti drivers ti obligasyon da ang mangipaay iti serbisyo kadagiti pasaheros. Tingnan naman sana nila yung riding public. Kasi dun sa CPC nila, yung sa public convenience application nila, and then they swear to serve yung riding public. We are doing all yung sa gobyerno para mabigyan sila ng subsidy. Dinakamat pa iti opisyal ang mangipatungpal da iti public consultation kadagiti transport groups, mainaig kadagiti daduma a pakasaknanda, pakairamanan, ti pannakaipangato ti pasahe. Bridget Marcasi Pangusfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. Kaskasrek adamag kakailan imbilin ni President Ferdinand R. Marcos Jr. iti Land Transportation Franchising and Regulatory Board asan na pay nga ipatumpal ti fare increase karagiti para publiko alugan.